Salut à tous les amis, très content de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Voilà, la vidéo du lundi euh, qui, qui est chaque semaine et voilà, je perds un peu, je commence très mal cette vidéo. Bon, enfin bref, donc voilà, comme je disais, je suis très content de faire une nouvelle vidéo, la vidéo du lundi. Aujourd'hui, nous allons ouvrir un coffret, le coffret Ronflex GX. Donc voilà, c'est un coffret qui est sorti quoi, il y a un gros mois, je crois. Et donc les GX, hein, ça va être, ce sont les nouvelles Ultra rares, les nouvelles X en fait. Donc voilà, ils ont sorti un coffret Ronflex GX pour la nouvelle version Soleil et Lune. Donc voilà, un très très beau coffret, donc Ronflex, un gros Pokémon. Un coffret très sympa, gris anthracite bleu, donc un peu métal, un peu bleu, très très sympa. Je vais vous montrer vite fait l'arrière. Donc voilà, un géant endormi s'éveille, Ronflex GX. Je vous laisse un petit peu de temps pour que vous puissiez lire, si vous le souhaitiez, si vous le souhaitez évidemment. Et dans le coffret, il y aura 2 cartes promo brillantes inédites de Ronflex et Ronflex GX. Une carte grand format brillante de Ronflex GX, 4 boosters du JCC Pokémon et une carte à code pour le jeu de cartes à collectionner Pokémon Online. Donc voilà, et le Ronflex. Donc on va commencer cette ouverture. Donc j'ai pris un peu d'avance, hein. J'ai ouvert le coffret parce qu'ils sont bien collés, ils sont assez chiants à ouvrir à chaque fois. Donc voilà, pour pas perdre de temps, j'ai fait un peu d'avance. Donc voilà. Alors par contre, ce qui est assez bizarre dans ce coffret, c'est que c'est un coffret donc Ronflex GX. Donc GX, ce sont les nouvelles X, hein. Ce sont les nouvelles Ultra rares qui remplacent les X plutôt. Et il n'y a pas de booster Soleil et Lune dedans. Il y a 2 boosters offensive vapeur et 2 boosters évolution. Donc assez surprenant. Mais bon, c'est comme ça. Donc comme vous pouvez le voir, il y a 2 cartes Pokémon de Ronflex. Alors, est-ce que je vais réussir à les enlever correctement? Nickel. Donc la première. Et la deuxième. Nickel. Tout est venu facilement pour une fois. Donc voilà. Le Ronflex holographique. Donc c'est la XY179. Ouais, très très belle carte. C'est un peu flou, j'ai l'impression. Si tu veux bien faire le focus, mon gros. Allez. Décidément, il veut pas, ça m'intéresse pas. Et je vais vous montrer l'autre, le Ronflex GX, très très belle carte. Et c'est la SM05, donc SM, hein, Sun and Moon, Soleil et Lune en français. Et 05, c'était la cinquième carte promo. Donc depuis, il y en a eu encore, il y en a eu de nouvelles. Donc voilà. Donc il a du mal à faire le focus aujourd'hui, j'ai l'impression. Et je vais vous montrer la grosse. Voilà, je la montre. Bon, elle est un peu tordue, malheureusement. C'est pas top, mais bon, on fait avec, hein, y a pas le choix. C'est les coffrets, ils sont jamais. On sait jamais comment ils sont trimballés, comment c'est mis dedans. C'est un peu dommage. Hein. Donc voilà, Ronflex GX, très très belle carte, avec 190 PV, pardon, une attaque effondrement 80 PV et ronflement tonitruant 180 PV. Donc voilà, je vous remontrerai ces cartes-là à la fin. Et puis on va commencer l'ouverture. Alors comme je disais, il y a 2 boosters offensive vapeur et 2 boosters évolution. Donc je vais vous donner en même temps le petit code, comme ça on se débarrasse du coffret. Hop, voilà le petit code, il est pour vous. C'est cadeau. Donc on va commencer par les plus anciens, les 2 offensives vapeur, et puis on finira par les 2 boosters évolution. Allez, c'est parti. Alors j'espère que votre week-end s'est bien passé.
Et voilà, que vous avez pu profiter du temps. J'espère que ça a été bon chez vous, qu'il a fait bon. Donc voilà le premier code. Puis c'est parti. Alors, 1, 2, 3. 1, 2. Alors, faut pas se tromper parce que soleil et lune maintenant, c'est 1, 2, 3, 4, 1, 2. Donc là, on revient un peu en arrière. Ouais, c'est parti. Avec un sac de nœuds. Ah. Furiglon. Allez là. Les cartes ne viennent pas. Moustillon. Scalpion. Ponita. Brutalibré. Donc on y va. Hein, parce que vous connaissez bien ces cartes, moi aussi. Anorite. Fossile griffe Anorite en dresseur. Là, on va dire ce qui nous a intéressé, surtout les reverse et les rares. Hein. Histoire de compléter un dresseur spécial, recherche spéciale en dresseur. En reverse, c'est une peu commune reverse. Et en rare, un golet en rare. Donc, voilà. Petite rare, pas terrible. Pour commencer cette ouverture. Allez, le booster Volcanion. Espérons qu'il sera un peu plus chanceux. Hop. Le petit code pour vous les amis. Hop. Faites-en bon usage. 1, 2, 3, 1, 2. Tac, tac, tac. Avec un tic. Démenta. Statistique. Grelasson. Trompignon. Pifeuille. Un lien spirituel gardevoir en dresseur. Un trousselin. Un gros drive en peu commune reverse. Et en rare, Armaldo en rare. Bon bah voilà, les deux boosters de la série offensive vapeur sont ouverts. Et on n'a rien eu quoi, tout simplement. Vraiment pas terrible cette ouverture pour l'instant. Allez, on va continuer avec le booster évolution. Alors j'espère que ça vous fait plaisir que j'ouvre ce coffret. N'hésitez pas à laisser un max de pouces bleus pour ce coffret. Coffret Ronflex GX avec les premières cartes promo en GX. Je crois que c'est le premier coffret qui est sorti en français avec les GX. Donc ça mérite bien un petit pouce bleu pour ce coffret. Allez, 1, 2, 3, 1, 2. Hop. Avec Goofix, Electek, Soporifique, Ponita, Nidoranmal, Reptincelle, Indice du professeur Chêne en dresseur, un Nidorino, Indice du professeur Chêne en reverse, c'est une peu commune reverse, donc on vient juste de l'avoir. On vient juste de l'avoir dans le même booster, donc 2 fois la même carte dans le booster. Et en rare, un Lamantine en rare. Pas terrible non plus. Voilà. Et le dernier booster de cette ouverture, booster de Méga Dracofeu. Bon, j'espère que ce dernier booster va être le meilleur de la série. Hein, que je vais garder pour la fin. Et sinon, cette ouverture, bon, je vous ai un peu spoil la première carte. Et sinon, ouais, si on n'a rien, cette ouverture va être un peu triste quand même, hein, parce que elle est un peu nulle pour l'instant. Hein. Les cartes sont pas terribles. Donc voilà. Allez, c'est parti avec Dodio, Ponita, Nidoranmal, Otaria, Topiqueur, pardon, je vais dire. Pikachu volant. Alors, si je me trompe pas, c'est une secrète. Et voilà, une secrète dans cette ouverture. Donc, très très content. Donc, si on n'a pas de Dex ou de Dolo ou de Turbo, on aura au moins une secrète. Pikachu volant. Donc, c'est la 110 sur 108. Je sais pas si vous allez voir s'il veut bien faire quelque chose de bien. Non, il veut rien. Ah si, c'est la 110 sur 108. Donc, voilà, c'est bien une secrète. Donc, très content. Pikachu volant. Hop. Donc, je la mets de côté. Je vous la remontrerai. Smogo. Détermination d'Ondine en reverse. Un match choc en commune reverse. Et la dernière rare, ce sera un Ratatac en rare. Waouh. Alors ça c'est juste nul à chier. Ratatac en rare. Donc voilà. On a ouvert les 4 boosters et
On a quand même eu une petite secrète, ça fait toujours plaisir, mais bon, on en veut toujours plus, hein. Je pense que vous êtes comme moi, si vous ouvrez des boosters pour vous, pour votre plaisir, on attend toujours plus et toujours mieux. Donc voilà, un peu déçu, même si ce Pikachu volant en secrète est plutôt pas mal, hein, fait de cette ouverture une très très bonne ouverture, mais une très très bonne, peut-être pas, mais une bonne ouverture en tout cas. On s'attend toujours à plus, on veut toujours plus, toujours mieux. Donc voilà. Donc une secrète, le Pikachu volant, et puis je vais vous remontrer vite fait les deux cartes promo. Alors le Ronflex holographique, donc voilà, en carte promo, et le Ronflex GX. Donc j'espère que cette ouverture vous aura quand même plu. N'hésitez pas à laisser un max de pouces bleus, hein, ça fait toujours plaisir, et puis il y en a besoin, donc voilà. N'hésitez pas, surtout, c'est juste un petit clic, c'est rapide à faire. Pardon. N'hésitez pas à vous abonner, à partager cette vidéo, à laisser un max de commentaires. Et j'ai une petite annonce à vous faire, normalement. Je dis bien normalement, mais il y a de très grandes chances que ça se produise. La chaîne va un petit peu évoluer. J'ai décidé de faire quelques let's play sur ma chaîne. Donc je ne mettrai pas les ouvertures de cartes Pokémon de côté. Il y en aura peut-être un petit peu moins dans un premier temps, mais logiquement, des let's play sur PlayStation 4 devraient arriver assez rapidement. En tout cas, je l'espère. J'ai acheté le matériel qu'il faut. J'espère que ça fonctionnera. J'espère que j'arriverai à le fonctionner, mais logiquement, on va élargir un peu la, la programmation de la chaîne. Il n'y aura plus que des ouvertures. Il n'y aura pas que des ouvertures de booster à partir de maintenant. Pour l'instant, je peux pas vous dire quand la première vidéo arrivera. Sincèrement, j'espère qu'elle arrivera cette semaine. Si je peux en fin de semaine, ça serait vraiment super. Mais voilà, je le souhaite et voilà, voilà, j'aime jouer aux jeux vidéo, j'aime les cartes Pokémon, mais j'aime aussi les jeux vidéo et je souhaite que ma chaîne me ressemble sur mes passions et tout. Donc je me suis dit que faire d'essayer de faire des let's play pourrait être sympa. Donc voilà. En tout cas, j'espère que vous serez présents, que vous me soutiendrez pour pour cette programmation, pour cette, comment dire, pas augmentation, mais pour le développement de la chaîne. Donc voilà, j'espère que vous répondrez présent. En tout cas, moi, voilà, j'ai hâte de vous faire ça. J'attends avec impatience. J'espère que j'y arriverai en tout cas, que je vais réussir à faire ces vidéos, que ça vous plaira et que vous répondrez présent et que vous serez au rendez-vous pour soutenir. Donc voilà. Donc c'était la petite annonce en plus de cette ouverture. Voilà, donc je vous ai tout dit. Je vous souhaite, j'espère en tous les cas que cette ouverture vous aura plu. Donc comme je disais, hein, n'hésitez pas, les pouces bleus, les abonnements à la chaîne, les partages de la vidéo, les commentaires. Les commentaires, je les lis tous, donc n'hésitez pas à les laisser. Et puis voilà, et puis je vous souhaite à tous une très très bonne semaine. Puis voilà, et puis soyez comme vous êtes, ne changez pas et à très vite pour une nouvelle vidéo. Bye tout le monde!